Mulle väga meeldis see number. Aga muidu oli väga kena esitus. Positiivne üldmulje. Hea töö. Aitäh. Kuus visapaari jätkab pingelisi treeninguid. Päkad on valusaks hõõrutud, kilosid kõvasti vähemaks kulutatud. Kuid see-eest on uued tantsud selgeks saadud. Kui hästi keegi tantsusammud ära on õppinud, selgub täna. Edasi pääseb ainult viis paremat. Tantsud tähtedega, Kanal 2 täna, kell 20:30.